We dey salute wuna, country people dem, and we dey talk happy big day for all teachers dem, whether na for which corner you dey, na big day for teacher dem. We sabi say teacher dem get hand for all man wey e dey for some better place for inside country, and I dey take the opportunity for talk happy Teachers Day for teacher dem wey I don pass for their hand from PS Fiango, St. Francis College Fiango, and University for Buea, political science and journalism and mass communication. So we dey talk big thank you for that teacher dem wey dey make am we dey for side wey we dey today, country people dem. Tori for this afternoon, as wey we don talk for now, we go start for inside Douala here, and for Douala, as wey we tell wuna, Entrée Pilote number 3 day wey business people dem, dem never open for that side. So for Entrée Pilote for inside Douala here, na technical country Sunday wey the business people dem don get am. As wey I tell for now, on Tuesday, we dey hear say for Sunday, big big fight e be happen for that side. So for Entrée Pilote for inside Douala 4 subdivision, and that fight e make am wey some 21-year-old man e die for the fight, and e kombi dem, dem come on Monday, dem come chakara business people dem thing wey dem be don open, and dem warn dem say make dem no just try open am. And if say so wuna notice am, on Tuesday business no be dey, Monday business no be happen, sotey today wey na Wednesday too, no business man e never open e business place for Entrée Pilote, as wey fear e dey for the business people dem heart. We sabi sef say Entrée Pilote na just one of the plenty quarters dem wey make up Douala 4 subdivision, and the level for insecurity na e don make am even mechanic man e no gree open e business place. Na for tell we say suffer e dey, as wey plenty business people dem, dem don lock their business place. We dey talk say even for evening time, for burn fish for corner road for Entrée Pilote na trouble. One dem wey dem dey sell groundnut for corner road, way no dey. One dem wey dem dey do call box, way no dey. Only for Entrée Pilote, as wey tori enter for inside we ear. But the authorities dem, dem don dey talk say make population no fear, make dem comot for do their business. But fear e so so dey for these people dem mind. And I talk for wuna say for inside Douala here, Operation Lock all hotel and motel dem wey dem no get book for do the work wey dem dey do am, na im wey e don start already. And this operation na the divisional officer for inside Douala 5 subdivision, Dr. Asongwe Cletus, na im sef sef e dey outside with police, gendarme people and other people dem wey dey get hand inside this business for hotel and motel. And the reason wey dem dey lock the business place dem, this hotel and motel dem, according to Dr. Asongwe Cletus, e say na for seka say wetin? Number one, this hotel and motel dem, dem no get right for operate. Number two, dem dey helep for keep thief people dem inside dem place. Dem talk say the latest one wey be happen for Douala here, wey dem kill some gendarme man, na for Douala 5 subdivision wey these people dem be dey sleep. Na for there wey dem comot before dem come kill that gendarme man, as wey tori enter for inside we ear. So just now, this operation for lock hotel dem and motel dem wey dem no get book for do business wey dem dey do am, na 1 moon wey e go happen. And the divisional officer, e don talk say this one too, e go helep for say make e stop insecurity wey e don dey high up, particularly for inside Douala 5 subdivision, country people dem. Make we hear just now Dr. Asongwe Cletus, e talk for we microphone. We don comot today na for lock all that place dem wey dey dey lodge people, hotel dem, auberge dem, motel dem, wey dey be illegal. Dey no get authorization for work, but dey dey receive people dem wey dey no dey even identify am. Thief people dey dey thief, dey dey come hide for this hotel dem. Most of the thief people dem wey dey dey hambug people dem left and right, since dey no fit go for big hotel dem wey dey go identify dem, dey dey go hide na for that illegal places dem. From there now, dey dey go attack population, then come back come sleep. So we don comot for lock the place, we tell the people dem say they must follow the law. They must make sure say all man wey enter their hotel be properly identified, so that if anytime forces of law and order dey come around, they must tell them who don enter, e enter which time, e comot which time. And the people dem wey dey dey do all the bad thing dem, we don talk say even dem sef sef, we go catch dem. We don lock six today, and we go catch the promoters dem, send dem for State Counsel. And we get up to 1 month for finish this operation. By the time we finish, all that places wey dey dey function in illegality, they will either choose for correct themselves work or they go close down completely. They choose another business. Yes, Dr. Asongwe Cletus, and Make we try for read wetin wey dey on top that paper wey dem dey put am for the business place dem. Wuna fit see am, dem don lock am. Douala 5 subdivision, na the DO sef be don do am, and this one na the fight against big thief dem wey dey happen for inside Douala 5 subdivision, and na the zone na Koto, and we sabi say the thing e don already put their date on top wey dem do the work. So as wey the divisional officer talk, if the people dem go do their book dem, then dem start work for normal way, dem go open. But so far as wey dem dey so so work na backside backside, dem go remain lock. And Oga DO, tell me, na wetin you want population for sabi on top this matter just now? Denounce places dem wey dey lodge people dem for their quarters dem wey dem no know, wey we no know, because you no fit imagine say people dey comot from some neighbouring country wey I no wan call name, come stay for here for 5 days, waka attack people dem sotey kill gendarme, then go free. And dey lodge na for some place. When we go dey, the people dem no be able for tell we the name for that people dem. E mean say dem dey act as accomplices, and accomplices dem be punished the same like people dem wey dey commit crime. So we dey call on we population for continue for assist we for fight against this criminality wey na cry for all man today. Thanks so very much. Thank you too, Oga DO. From Douala, we take wuna enter for that side so for Nkola Famba, for Centre Region for Cameroon, and for that side so for Nkola Famba, we sabi sef say the mayor, e be don chakara some people dem business place for corner road for Nkwabang. Na for seka matter say e dey so, e be dey cause urban disorder. And just now, this house wey wuna dey see am, na some colonel e get the house, and the house too dem get for broke am. The mayor for Nkola Famba, e don talk say whether na wetin wetin, dem get for broke the house, and e be dey complain so na for before Governor Naseri Paul Biya for Centre Region, and Naseri Paul Biya don talk whether na colonel or no be colonel get the house, except say e go change that place to place wey people dem dey shidon or e turn am to hotel, then dem go consider. But if na business people dem, dem get for broke the place. And we sabi sef say since wey dem broke road for Nkwabang, people dem dey sell. Na so so hide and seek wey some of these business people dem, dem dey play with council police and police dem sef sef for that side. So police e come sweep some of dem, e go with am for seka say dem dey throw hate after wey dem broke dem comot dem for corner road, dem dey so so comot, dem come sell. Inside meeting wey governor be get am, e don talk for the mayor for Nkola Famba say this new market so wuna dey see am wey e don drive people dem for put am for dey, make e go fix the place quick quick so that the place e go be na better place wey people dem sef sef dem fit do dem business for inside Nkola Famba for Centre Region for Cameroon, country people dem. We go comot back, we comot Yaoundé, we enter back for Douala here, and for that side so for PK 14, na for there we go enter just now. When wuna see population gather so, wuna sabi say something e don happen, and wuna see population turn up, na after wey tori enter we ear say e dey so, some council police e catch some okada man, e knack am sotey e give cut for okada man e skin, e face, e spoil am all. Na for seka why that wey other okada people dem sef sef dem gather. As wey dem gather, gendarme people dem too dem come enter for inside the matter. But according to the talk wey these people dem talk am, dem say no be na each day as wey day dey pass, okada people dem na dem dey suffer inside council police dem hand for seka say sometime okada go dey waka, council police e go just come drag am for back wey e dey make okada fall, or e just hold e. If e no give wetin e want am, e just start knack am. Apart from the council police, these people dem dey complain too for the uniform people dem. And na for this hospital for PK 14, na for there wey dem be carry this okada man go with am. Country people dem, inside this hospital, we wan land for there wey dem be don already comot the okada man from side wey dem knack yi, then dem take yi go for hospital as wey tori enter for inside we ear. So the okada people dem dey beg say make council police and make mayor for Douala 3 e try for look inside the matter, and make the big people for gendarme too dey follow up on top wetin wey the uniform people dem dem dey do for that side. Make we take wuna turn back for Bacham. Wuna go sabi say on Tuesday, I be talk for wuna concerning some man wey talk say head e no tanap fine, wey e kill two woman dem. We get Mama Sorel and Mama Rosalie, wey the man take stick, e knack am for dem head sotey e kill am, then e give cut for another man. We hear say e run comot na for medicine man e hand on Tuesday early morning time before e go do wetin wey e do am. Population for inside Basinti village for Bacha, dem sef sef dem be wan kill that man wey e talk say head e no correct, but lucky the authority for Bacha e be come, and amongst dem too we be get the uniform people dem wey dem be come for come seize that craze man for hand for this population wey dem be don be prepared too for knack that man sotey dem kill yi. And lucky, as we tell wuna, if no be na for seka say gendarme people dem come quick quick with their motor and dem use their technique for cover this man, then all the people dem for inside the Basintia village for Bacha, West Region, dem for fall on top this man wey dem talk say e head e no correct, wey e kill two woman dem, Ma Sorel and Rosalie. Na the man that wey dem be take yi put yi for inside motor already. And before gendarme wan come, na the real image dem this. The man yi name na Franklin Pianko, na him that wey some person e be dey film am, and dem be take this video na after wey e be don already kill that two mami dem for that side so for Basintia village for Bacha. And on top the same matter, e be give cut for another person. We hear say the man Franklin Pianko, e no be na even person for Basintia village. Dem hear say e comot na for Yaoundé before e come for that village for come follow medicine. But now e run medicine man yi house, e instead comot, e go kill people dem. So na yi that wey e dey with yi uniform people dem just now. We dey hear say investigate e dey continue on top this matter for inside Basintia village, na for West Region for Cameroon. Country people dem, we go comot on top this man head, we enter for Ngaoundéré. Ngaoundéré na for side so for Damawa, and wuna sef sef fit see the road. No be na road for Douala this, but na the town this for Ngaoundéré, country people dem, wey people dem for that side dem dey cry say e dey like say the city mayor or maybe dem gomna wey dey lookot Adamawa region, dem sef sef dem don dey sleep on top dem bed. Dem no dey member say town e wowo, and town wey university pikin dem too, dem don already start school, wey we sabi say na college be start and primary dem be start. The people dem dey beg just now say make authority dem inside town for Ngaoundéré, make dem try for look all this road dem wey hole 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 e dey for all corner. Road sef for go for university, e no fit dey at all at all, as wey all the road dem, we dey hear the road dem all, potholes dem dey full up for on top. So e dey helep too for accident and e dey helep too for slow waka, as wey the people dem, dem don talk. Dem don talk say Ngaoundéré, like town wey get university, e no get for dey get this kind of road. And the funny thing na say this road dem all, dem dey lead na for university for Ngaoundéré, wey e dey spoil thing dem, and as accident dem dey happen too plenty, okada dem wey dem dey spoil, motor dem wey dem dey spoil, only for seka say road e no tanap fine. All man e dey beg say make dem try for follow up on top this matter for Ngaoundéré side, country people dem. We go comot from Ngaoundéré with yi wowo road, we enter for that side so for Babadjou, Bamenda road. As wuna fit see am just now, dem don already start for put coal tar. We dey hear say work for Bamenda Babadjou road, e don already go for some level, and wuna fit see say this coal tar wey dem dey put am na from that side so for Babadjou for reach for Matazem. And just now, plenty people dem dey glad say after this work e go finish, at least dem go glad say dem go get better road dem wey dem go dey pass for dey, wey when time rain e fall, dem no go hear bad, or when rain e no dey fall, the time wey dust e dey, dem no go over hear bad as wey dem dey use for hear bad for time wey e dey so rain or dust time e come on top road for Bamenda Babadjou. So coal tar e don already start waka on top the road, country people dem. We go remain for Bamenda for inside Northwest Region for talk for wuna. We be show wuna this matter on Tuesday, wey we tell wuna say the mayor for Kumbo, wey dem dey call yi say Mboro Venantius, e be don ban say e dey so business for inside one of the biggest market for inside Kumbo, Mve Market, say dem no go do business again for there. Mayor be dey talk say na the market this wey dey helep boy dem with gun for continue for trong, for seka say dem too dem dey come take tax. But after wey tori house e blow tori on Tuesday, we dey hear just now say Mayor Venantius Mboro, e don suspend that yi order wey e talk say e go lock Mve Market for say make business e no happen for there. So e don comot that order and the market e go continue, according to the latest tori wey e enter for inside we ear. So market for Mve e go continue, but no ask me if dem don put special security now wey say maybe the boy dem wey dem dey use for come take tax, dem no go fit enter again for the market. That one I no sabi, but the only thing we fit talk na say the mayor for Kumbo, wey dem call him Borom Venantius, e don comot that order wey e block that market say e no go dey pass. Back for Douala, for business capital, we enter for that side so for Camp Yabassi, wey plenty plenty people dem, dem provoke after wey dem wake up for morning time. Dem just come talk for dem say make all dem dey comot for their house for seka say caterpillar e dey come broke the place. And the tori wey enter we ear na say these people dem sef, dem no be even warn dem before time say e dey so. Na thing that wey dey happen. Dem only surprise dem for morning time wey dem sef sef dem no sabi their head and their tail, for seka say the way wey dem take tell dem say make dem comot, e no be normal at all at all. And again, na person wey claim say na e get the land wey dem dey shidon for dey, wey dem no dey pay rent and wey dem dey pay rent for different person. So na so so problem for land inside Douala here, and na for that side so for Camp Yabassi for Douala wey this one e happen, country people dem. We go comot for problem for land, we take wuna one time, we talk matter for we sikin. Minister for sick people, Manaouda Malachie, e don talk just now, e don comot for sign some book concerning this matter for corona. We sabi say first time when you wan comot for Cameroon go for white man country, when you reach for airport, you must to show your test result for corona. Minister don talk just now say you wey dey comot Cameroon, you go for country wey dey so dem no go disturb you when you dey land, say make you show your corona test. Say corona test, you no must to do am before you comot for Cameroon. But if you dey comot outside country for enter Cameroon, you must to come with the corona test wey e never old for 3 days. E mean say that corona test, e must be between 72 hours. But if e don pass 3 days, dem no go gree you, dem go surely put you for some side. So the book wey minister e sign am na for talk say corona test for travel outside from Cameroon, you no need for show am again for airport, except say the country wey you dey go, dem dey demand that corona test. Na that time wey you fit do am, but e no go be na something wey dem go ask you for airport, but you go do am for comot for the country wey you wan go. So for now, the idea na say corona test no be na by force again. If you wan comot from Cameroon, dem no go check you, but if you dey enter, dem go check you, as wey that book for minister e don talk am, country people dem. Now we go take wuna enter for another matter. University for Garoua na one of the universities dem sef sef wey dem just comot for open am, wey Pa for Etoudi sign book say make dem open am. So we dey hear say dem too, dem don start their new academic year for some better way. So school e don start again for university for Garoua. So sabi say just now na the newest university wey we get am for country, and the rector e sef sef be turn turn, e see as wey number one day for school e be dey for university for Maroua, country people dem. And we go enter for this competition for the cleanest subdivision inside country. And wuna sabi say the cleanest subdivision for we country, the prize e be go na for Yaoundé 5, wey dey give dem 100 million francs CFA. Ngando for Glad, big day for Habitat, e happen na for Bertoua. Minister wey dey look out Housing and Urban Development, Célestin Ketcha Courtès, e be dey for yi corner, Joseph Anderson Lay, wey na yi dey look out Public Service and Administrative Reforms. And sabi say for this competition for the cleanest subdivision, we sabi say Nkongsamba 1 for Littoral Region, e comot for number 5 position, and dey give dem 40 million. Place dem like Limbe 1 Council, Limbe 1 Council wey e dey for Southwest, e comot na for number 8 position. So Limbe 1, e get 30 million. Nkambe, e be the number 10 council wey e clean, e dey give 20 million. And special prize, e be go for Bamenda, wey dey give dem 20 million for seka say this special prize, e go for Bamenda for seka say even as wey place e dey kenekene for that side so for Bamenda, dem dey so so struggle for say make dem clean Bamenda town. So the special prize go na for dem, 20 million. But the cleanest town, as wey dey talk, na Yaoundé 5 with 100 million, Garoua 2, number 2 position, 65 million, and Bertoua in number 3 position, dey give dem na 50 million francs CFA. Number 4 cleanest council na Bafoussam 2 with 45 million, and number 5, Nkongsamba 1 council wey dey give dem 40 million francs CFA. So na the thing that wey happen for inside Bertoua this week. Joseph Beti Assomo, na yi name be that. E be na the Minister for Defence for we country. E don go for Kolofata for go talk last bye-bye for Amadou Ali. We sabi sef say Minister Amadou Ali, e die for outside country, and Muslim tradition dey say when person e die one time, Islam na for say make dem put yi for ground. And Minister Joseph Beti Assomo go dey with flower wey e comot na from Etoudi, na for go pay the last respect, and na for that side so for Kolofata wey dem be bury Amadou Ali. So minister sef sef e go dey for go talk for family ashia and for talk ashia wey e comot from Etoudi. For seka say e dey go dey, na order wey e comot from Etoudi, as wey tori enter for inside we ear, country people dem. And for side so for Foumban for West Region, Mohammed Nabil Mforifum Mbombo Njoya, e don put hand for up, e swear say e go be na better judge. Dem don put yi for chair like the president for the customary court for that side so for Foumban. Sabi sef say customary court na that court wey na only village people dem. We fit talk say the chief na e be the head, then e get the people dem, dem go shidon judge matter. If the matter e wan over strong pass dem, na that time wey dem go send am for white man court dem wey dey dey outside just now. So just now, the sultan for the Bamun community don swear say e go be na better judge, as wey dem don put yi president for customary court for that side so for inside Foumban, yes, for the Bamun community. Na dem ngando that wey pass for inside courthouse for West Region for Cameroon. We go enter for sport just now, country people dem, for tell wuna Cameroon bicycle race, e dey number 2 laps today, and the different teams dem, wuna we wan sabi dem. Cameroon e get two teams dem, one SNH and the other one Cameroon team. African country dem, we get Burkina Faso, we get Benin, and we get other country dem like Algeria, wey dem sef sef dem dey. Sabi say na Algerian countryman dey keep yellow jersey. We get even Morocco too, wey dem dey present for Cameroon for this international bicycle race wey na Chantal Biya e own. We get Ivory Coast, wey dem sef sef dem dey present like under the African team, and Mali, wey all dem dey dey present. And sabi say the white man country dem wey dey dey for Cameroon for this bicycle race, we get Holland, we get France, and we get Slovakia wey dey dey. As we tell wuna, na number 2 running today wey e dey happen. The first running na Algeria countryman e win am. We comot for bicycle matter, we enter just now for this waka wey Secretary General for inside the National Olympic and Sports Committee for inside we country, e make am for the National Academy, yes, the National Academy for that side so for Yaoundé. Ojong David, e be take time for go see work wey e dey so dem get for do. Sabi say e never overstay wey dem put Dr. Umaru Tado like the director for inside this place. So dem go see the work wey e get for do for this National Academy wey e dey under the National Olympic and Sports Committee. So Ojong David, e be na the Secretary General, na e be go inspect and for see work wey dem get for do for inside that National Academy. And na so I be talk for now for inside we strong number, One All Sports, e don talk just now say dem get na only three colour jersey dem wey dem go make am for we national man football team as wey dem dey go for Qatar for World Cup. Dem go do red, dem go do green, and dem go do white. Dem say yellow jersey, dem no go do am for we man football team. Well, plenty people dem don glad say that yellow jersey na first bad luck jersey. So if dem don decide say dem no go do am, then dem go see wetin wey maybe the red colour jersey e go bring, na luck or na which kind one, or the white colour, wetin e go give dem. So na three colour, red, white and green, wey dem go make am for we man football team as wey dem dey go for that side so for Qatar, country people dem. And just now, just for tell wuna say we dey struggle for look the 10 African country dem wey dem don make their name for World Cup. If we wan talk World Cup history from 1934 sotey for 2022. So Cameroon, e be the highest Africa country wey e don play World Cup. E don play World Cup na eight times. For back, we get Morocco six times, Tunisia six times, Nigeria six times, Ghana, e dey go number four time, we get Algeria four times, Senegal number three time, Ivory Coast e don play three times, South Africa don play three times, and Egypt e don go World Cup three times. So even as wey Egypt e don take plenty Africa Cup of Nations, Dem, dem don play World Cup na only three times. So Cameroon, e beat dem by far when you wan talk over sense for World Cup history. So na thing that wuna get for sabi for outside concerning this World Cup matter wey e dey come. And good news, we dey hear say work e don already start too for that side so for Bamenda, na for Ntafi for Bamenda Nkwe, na for dey wey e dey so, dem dey prepare for build field for that side so for Bamenda. So work e don start for dey already for inside Bamenda Nkwe, for Bamenda 1 subdivision. So all man dey stay wait as wey that field e go come, and e go be na big big glad for population for Bamenda say dem fit get their own field wey dem go dey play ball for inside the country people dem. Make we comot one time, we enter for the newspaper dem wey we get this afternoon. Guardian Post, e dey tell we cleanest city competition, say na big big mock wey dem dey make am after wey dem see who e win am. Guardian Post dey talk for we, e be be na big glad as wey pikin dem dey comot for Yaoundé International Business School, one of the school dem wey dey look out the best people dem for outside. Big glad as wey dem talk for we inside this graduate wey be happen for inside that school wey e don help and e dey continue for train people dem. Wuna fit read tori too wey e dey for the Guardian Post wey e concern other tori dem for inside we country. Other tori, wuna fit read am buy from the Guardian Post. And the Dawn newspaper, e dey talk for we this small afternoon as wey Limbe City Council under Paul Efome, dem don sign book with Maitri na for make development for inside the town. And wuna go read tori too wey concern Miss Southwest 2023 wey don meet up with Bernard Okalia Bilai, governor for Southwest region. Wuna go read other tori too for inside the Dawn newspaper wey e concern thing dem wey dey happen for inside we country, and particularly thing wey concern Southwest region inside the Dawn newspaper. Other tori dem, e dey dey, na for buy read am. We fit read wetin too wey comot for inside municipal update this afternoon, country people dem. Municipal update wey dey outside, country people dem, e too e get e own strong number dem wey e put am for we before country. And for inside municipal update, dem dey talk for we work for Limbe Deep Sea Port. We dey hear say already dem don start for divide the land as wey work e go start already today. You go read tori too wey e concern Southwest Regional Assembly wey dem sef sef dem don go for before internally displaced people dem and Tiko District Hospital for give dem help. Wuna go read other tori wey concern bilingualism committee inside Yaoundé, wetin wey dem don do inside municipal update this afternoon, plus Limbe paramount chief wey don give scholarship for pikin dem for inside e zone. Other tori dem, municipal update e get am, and we go read wetin wey Newswatch e get am too this afternoon, country people dem, or we enter for Eden newspaper. Eden newspaper dey tell we today say e dey so, cholera e don show wowo face again for outside. 45 people dem die for one moon. Wuna go read tori too wey e concern this trouble for Presbyterian Church Kumba Town, the judgment wey e comot from the synod office. Wuna fit read am for that side for inside Eden newspaper, and wuna fit read even other tori dem wey e concern things dem wey dey happen inside we country. Other chapter dem, Eden newspaper e carry am for e skin. And we go finish with Newswatch wey dey outside this afternoon, country people dem. Newswatch newspaper, country, e get e own chapter, and for there Newswatch e dey talk for we say even as wey Papa for Roma e beg boys dem wey dey hold gun say make dem left father dem and sister dem plus church work people dem. Sotey now the boy dem, dem never hear wetin wey Papa for Roma Pope Francis e talk. Inside Newswatch dem dey ask again if Musa Bless na yi e go be na the blessing for inside company wey dey look out water for we country. Wuna fit read that chapter too proper for Newswatch. Newswatch too e get other tori dem wey wuna fit read am wey e concern we country, country people dem. Na just the newspaper dem na we get for inside tori house this afternoon as we finish tori for this Wednesday. And maybe we go comot with this fight. Two big people dem with coat, dem park motor for corner road, then dem start do boxing. No ask me wetin wey e fit happen, eh? But we sabi say people dem wey dem wear coat, dem no dey behave so. Na their two motor dem that wey dem park am, but dem park motor tanap, then dem dey do boxing boxing. E no be easy at all at all. Na for inside Cameroon wey e be dey happen, eh? Na for inside Cameroon here, and wuna sabi say no nothing no dey impossible for Cameroon countryman. You park, see good men dem, whether na driver dem or na dem dey get the motor, no ask me. But only the act wey dey do am, e dey show say something dey wrong. E mean say no be na all man wey wear coat e be gentleman. See am, see dem. Dem park motor. These people dem, dem really funny me. Time wey I see dem so, me sef sef I start dey laugh. I say, "Chai, chai, you park big motor dem dey, after you start dey fight for corner road. Wetin you expect other people dem for see you, dem start talk, eh?" Just imagine say some fine small thing be dey pass, wey maybe e be wan get interest, then e see thing wey dem dey do am. Dem don lost point. Dem don lost point. See their motor dem dey park, then dem dey fight na fight. Serious fighting. Na Cameroon. Cameroon no be so. Yes, we no dey take last at all. We no fit ever take last. Person wey check say we take last, that person make e check yi sense again. Country, na the one for the road that for this afternoon. We don finish tori for inside Tori House. Big thank you for Jires wey put camera for my before. For backside, country people dem, we get Manadine Malis, we get even person wey dem call am say Jonathan. We no dey forget the technician dem wey dem dey help we, Ledu Pones.